Y acá. Enero del 2007. Damos inicio a una nueva era que nos traerá mucha paz, mucha felicidad, mucha tranquilidad, y que con la ayuda de Dios cumpliremos o lograremos muchas metas y con el paso del tiempo también. Ese es Brenda Rojas y su hermano gemelo Luis. Sí puede. Sí puede. Ese es Luis con la llantita que se encontró ahí en el río.
Sí, ahí lo que ve es el fondo. ¡Que aquí, vea! ¿No? ¡Que aquí! ¡Pare Sí. desde aquí! ¡Pare desde aquí, mami! ¡Papi, que se pare de ahí! ¡Que ahí ve alto! Esta es la casa que Luis dice que es de Guido. Bien ¡Que lejos. ahí se ve algo! Papi, ahí se ve algo, ay, un camión o algo así. Vea, organiza la casa de Peco. ¿Cuál? ¿Qué es esa? ¿Dónde está? Aquí de Ramos.